Bienvenidos a la Ciudad de México, señores pasajeros. Por su seguridad permanezcan sentados hasta que el avión se detenga por completo y el letrero de abrocharse el cinturón sea apagado. A partir de este momento usted puede hacer uso de su teléfono móvil. Por disposición oficial, el uso de los teléfonos móviles está prohibido en las áreas de migración y aduana. Al abrir los compartimentos superiores para sacar sus pertenencias, hágalo con cuidado. Si tiene vuelo de conexión con Aeroméxico o Aeroméxico Connect, diríjase a los módulos de conexión localizados en el primer piso en las salas M o K. Aeroméxico y SkyTeam agradecemos su preferencia y deseamos atenderle en otro de nuestros vuelos. Si continúa otro destino, le deseamos un feliz viaje. Ladies and gentlemen, be welcome to Mexico City. Please remain seated until the plane stops completely and the fasten seatbelt sign is turned off. At this moment, you may use your mobile phone. Authority regulations forbid the use of mobile phones at the immigration and customs areas. Please be careful you open your relatives when gathering your belongings. If you have a connecting flight with either Aeroméxico or Aeroméxico Connect, please proceed to the first floor and head towards Launches MRK, where you will find the connecting counters. Aeroméxico and SkyTeam, thank you for your preference. We look forward to having you on board in another one of our flights. If you are in transit, have a pleasant and warm journey. Señores pasajeros, por razones de seguridad, la autoridad mexicana realizará una revisión del equipaje documentado antes de que nuestro personal pueda depositarlo en la banda de equipaje. Este procedimiento puede demorar hasta 1 hora. Solicitamos su paciencia y comprensión ante los inconvenientes que esto puede ocasionar en que son ajenos a nuestro control. Due to security reasons, we inform you that Mexican authorities require the inspection of all luggage before all bags are delivered on the carousel. This procedure can delay until 1 hour. We appreciate your cooperation. For this delay, which is not the responsibility of Aeroméxico. Informamos a los pasajeros de vuelos de conexión que por disposición aduanal todo el equipaje debe pasar revisión en el primer punto de contacto nacional. Le solicitamos atentamente presentar su equipaje en aduana y una vez revisado, favor de depositarlo en la banda ubicada a su derecha antes de la puerta de salida. We inform our passengers with connecting flights that due to the new custom regulation, all luggage must be inspected in the first national contact point. We kindly ask you to take your luggage to the customs area, and when it has been cleared, please place it on the carousel located to your right before the exit.
llegado al edificio terminal, por favor. Pasajeros, aún no hemos llegado al edificio terminal. Por seguridad, les pedimos que permanezcan sentados y mantener los pasillos libres de cualquier artículo hasta que la señal de abrochar el cinturón haya sido apagada. Gracias por su atención y cooperación. Ladies and gentlemen, we have not reached the terminal building yet. For your safety, we ask you to remain seated and maintain the aisles clear of any articles until the fasten seatbelt sign has been turned off. Thank you for your attention and cooperation.